nasaun ida konsidera nia an demokrátiku no halo progresu oioin, bainhira la sura ho feto no foin-sa'e sira-nia prezensa no kontribuisaun. Sesta-feira ne'e iha salaun Heineken Hera, political activist Bela Galhos hateten, empoderamentu ne'e liafuan ida ne'ebé fasil atu ko'alia, maibé iha implementasaun ne'e susar. Importante liu mak tenke liberta an, no mós liberta buat seluk. Tanba barak mak ko'alia kona-ba empoderamentu ba feto, maibé barak mós seidauk liberta nia an normas ne'ebé sosiedade ta'uk no impede, no hadook progresu husi feto no foin-sa'e sira. Tuir nia, importánsia husi papél feto nian ne'e hahú kedas husi nia infánsia, husi família no mós sosiedade. No laiha nasaun ida mak konsidera nia an demokrátiku no progresu ba oin, kuandu la sura ho feto no foin-sa'e sira. Di'ak, ha'u hanoin, dala ruma ita ko'alia kona-ba empoderamentu ne'e liafuan ida ke fasil, mezmu ke nia implementasaun susar, maibé importante liu ha'u hanoin ita tenke liberta an. Liberta an atu bele liberta seluk. Tanba ita barak ne'ebé mak ko'alia kona-ba empoderamentu ba feto, ita barak rasik seidauk liberta ita-nia an husi normas-normas ne'ebé mak sosiedade ta'uk ke impede, hadook progresu husi feto, husi ema foin-sa'e sira, husi grupus vulneravel sira. Dala barak ita laiha susesu tanba saida, ita dehan empodera, maibé libertasaun laiha. Libertasaun ne'e la'ós ita atu bá liberta ema ne'e, maibé ita sira atu liberta ita-nia pensamentu rasik ne'ebé ke kontinua abitua, kaer metin hela sistema ka normas patriarkais sira ne'ebé maka la fó vantajen, la lori ema barak ba oin, maibé ita balu de'it. Agora, loron importante ba feto nian ne'e kontinua nafatin de'it, fó hanoin mai ita katak importánsia papél feto nian. Hahú kedas ninia núkleu ki'ikoan família, no ba ninia sosiedade ne'e importante la halimar. I laiha nasaun ida maka konsidera nia an demokrátiku, progresu, ba oin, kuandu nia la sura ho ninia feto, nia la sura ho ninia foin-sa'e sira. Ya. Jadi ita ko'alia de'it, ita halo retórika polítika de'it, maibé realidade laiha buat ida mak foti fatin. Ha'u hanoin Timor, maske buat barak la'o ona ba oin, ita presiza kontinua atu dezafia ita-nia norma sira, dezafia kultura balu ne'ebé maka ladún fornese progresu ba ema ninia moris. Ida-ne'e importante la. Ne'ebé ha'u, loron internasionál ba feto, la'ós de'it loron para atu ita refleta ba kbiit tomak sira ne'ebé mak ita iha, maibé mós atu refleta kona-ba to'o iha ne'ebé ona ha'u liberta ha'u-nia pensamentu, to'o iha ne'ebé ona ha'u liberta ha'u-nia hanoin sira ne'ebé ke fó asaun mais di'ak, dura, sustentável ba ema hotu ninia moris, la'ós grupu de'it ka, la'ós partidu de'it ka, la'ós boot sira de'it ka, la'ós feto ho klase de'it ka. Maibé ema hotu, ema hotu ne'e katak tantu feto, mane, ferik, katuas, labarik, jerasaun rai ida-ne'e nian presiza hetan libertasaun husi ita sira ne'ebé maka liuliu kaer podér, halo desizaun. Kuandu ita rasik la liberta ita-nia an husi hanoin sira, norma sira ne'ebé mak ladún fornese progresu, mak ita ko'alia, tinan-tinan ita selebrasaun hanesan ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.